Jeremy Guite, presented by Lin Kipgen Official. Kei hi kamin tai na. Seilungmun. Seilungmun na. Nang hi kum ijat nahi tam tua hi? 19 kalhin di. Oh, 19 nahi nalai na. Kei chu kahel dan 24, 25 ho beh hitante kana ti hin na. Ahinla gel sang in na dong thei in na. Ijongle kho di poi, idon chana chu kidam thei jo hin na. Ite chana chu kithi va hin na. Lhanmol kinga va hin. School hi nana kai am naneo lai a nang hi? Class ijat chan ho nana sim a? Class 10 chan. Oh, class 10 chan nachai thou na. Ahile matric a napass a napass lou ham? Pass lou. Nu le napa dam dam na na? Kanu le kapa na. Abei nu ni kum 4, kum 5 ho. Hiti ve ta. Acha. Calling you to say. Hello, hello, hello. Muntina um sopi u le nao, loi le pai chule kanam mipite jouse nabonchauvin nikho chibai kahin bol e. Tuni khoa ikom vang toh le sopi Jeremy Guite abol thei pen pa na. Nasa momo se. Ama e abol thei dan dan hi nahet lou mai thei u hi na. Tunia kaga che chu kei jong kakichat man hi. A gym dop ti ipi ipi abol ti o kaden. Gal a pat a iga vena chu ama hi imacha bol thei lou dinga namu mai thei u hi na. Ijongle akoma hung u le chun nakichat momo diu katahsan in na. Tuni khoa brother pa toh kipah tah chun phat sotpi kihe kha kilou kihi jongle, Pathen lungset in tunia chun kimelmuto na jong, kihetto na jong in kahung kisuto khom tauvin na. Kisuto ta lhon a chu tuni khoa hi Q&A chomcha hi, thudoh le donbut chomcha hi hin nei diu hin tin. Chu nei masang uva chun kei jong brother pa hi imacha bol theipi la kinei lou, thilpeh neo khat hi kanei nom in na. Hichu tuhin unboxing hin bol, gift chu hin bol kate chi boi o lim, photo hi kahin sohpeh hin tin, sum le pai nei le gou in chun kihou hen lang, kihi le chun tamtah tah sum le pai a chu kithopi thei hin, hijongle nei le ei jong genthei hahsa kihi jeh chun sum le pai nei le gou in kithopi jou pon jeh a chu keima kabol thei pen tia brother pa dinga hi lim hi kahin sohpeh in tin na. Hoi le hoi lou le brother pa hin kipah tah in memorial a ding in isanpeh ding tan tin na brother. Tuhin ipi hile phat sumang talou hile lim chu honna khat chu ga nei u hitin. Okay. Chi ahitai na, guys. Hoi vang chu hoi behseh poi a lim frame ho jong hi. Jongle ngailut thilpeh a kahin peh ding ahitai chi. Chi le amin chu ga sim kating, Jeremy Guite, presented by Lin Kipgen Official. Chi ka channel min kahin jaosah ahi tin na. Keima ka present ti ahetna dinga chu. Bro, hoi nasa kisah nam? Nang toh kilou na kisah nam? Hoi val behseh tam. Nga ho ngol tai la na. Acha, acha, khatvei ga ve so lang kho. Okay, okay, okay. Chi ahitai guys. Kipa thil, presented gift na. Ole, ole. Tuhin amasapen in Q&A chu kihoulimna chu hin pan tau hitin le ipi hile. Amasapen a kahin doh nom chu le brother nang namin hi, namin tah hi ipi ham ti hi hin sei le chun kipah in te kei jong kahet nailou na. Namin tah hi. Kei hi kamin tai na. Seilungmun. Seilungmun na. Okay, next, namin tah chu Seilungmun ahi le. Nang hi kum ijat nahi tam tua hi? Kei hi tukum hin na. 19 kalhin di. Oh, 19 nahi nalai na. Acha, kei chun la kei sanga tah jon nate kati hi a. Akum jong kahet nailou na, kei chu kagel dan a chu, kei sanga tah jon tin, hin, kei chu kagel dan a chu 24, 25 ho beh hitante kana ti hin na. Ahinla gel sang in na dong thei in na. Ijongle kho di poi, idon chana chu kidam thei jo hin na. Ite chana chu kithi va hin na. Lhanmol kinga va hin. Nana kum nalhom cha phalheh jing in. Kei sang nathi nu kha ding katahsan in na. Iga kitoh den nu me tia, ga kisei thuai bou e, guys. Gel thupi behseh ding ahipoi e. Chule abana kahin doh nom chu hile na. Nang hiche Facebook nahin bol hi, nangma tah in nakibuipi a nahin bol ham ahilou le naloi le pai ahilou le na u te hin nahin buipi a, Facebook running nahin bol ham ti hi, mipite komin hilchetna hin nei u chi, ahet nom tampi um in na, kei jong kahet nom in. Nangin hitia naga bol jing di chu tahsan um behseh lou na. Ajeh chu na tham thei behseh ding, ka tahsan behseh poi na. Chu hi na boipi um ham, ahilou le nangma tah in na kibol ham ti hi hin hil chen o. Hi nge. Ei boipi. Ei boipi. Au min na. Hiti ei boipi hile. Ka u ti. Ka u ti na. Ti dia. Ama hin na. Ipi sei dia. Lungset. Ei lungset dia na. Hichan, hichan dia. Hichan dia. Pan. Pan hin lai. Okay, okay. Na u te khat in na hin boipi na chi. Ole, guys, tua chi het diu ka tahsan tai na. Ama hi Facebook a hin run hi, mi tampi hin ama abol hi sa uva, na hi sa mai theu hin na. A u ten ai tia hi, a hin run pi ama mina hi, a hin bol pi a chule video tham ho a hin la pi hin tin na. Tua ama brother khat pa vang hi a kiso nom behseh poi na. Hijeh a chu ama hi phat khat teng le vang chu koi ahi chu amel hin het thotho ding. Tua vang hi ama hin ka jao nom poi video hon, numo sa hi velang video hon vang ka mel ka dosa nom poi ti hi ana. Phat khat teng le vang ama video a amel hin dosa thotho hin tin, kinem lal po te ti chu i khet sa kit u hitin na. Ole tu hin aban chu hin chi kit u hitin le. Iti kum a pana tua na dammo na hin na. Na neo a kona na hin dam, na hung dammo pi hei ahilou le tu na lit nunga hin na. Hei tia hi na hung um kha am ti hi chong hin sei o. Hiti na. Hiti ka dammo i. Ka neo a kona hi. Oh. Chule, hah na kisa ji am na, na pao ji ho teng le na. Hah na sa ji am ahilou va ahile, nangma na hi, na pen a kona hi jeh a chu normal tah khun na kila am? Hi nge, normal tah in ka kila nai. Nang vang normal tah na kila na. Aphai nangma normal tah na kila le na. Mi, ei chu chamkim sel tina hilou va na. Eima in vet ji teng le na. Na pao dan hi kilalpi ji na. Ei vang a chu iti sei ding ham. Nangma normal tah na kila thei le na. Chu apha hi jing e. Chule adang dang doh ding tampi um hi jong le. Nang min Q&A na bol tah hi jeh a chu na. Kei tunia doh ding behseh jong ka he tapon hi jong le. Main point chu ka hin doh ding hi jing tin na. Chule insung hi mi ijat nahi ham, ahilou le nang hi aneo pen nahi ham, ahilou le lailah nahi ham? Kei na. Aneo pen. Aneo pen nahi ta na. Na chunga hi mi ijat um? Ka chunga hi mi ni. Na nu le na pa dam dam na na? Ka nu le ka pa na. Abei nu ni kum 4, kum 5 o. Hiti ve ta. Acha. Na nu le na pa um talou na? E, kati. Kei chun, na nu le na pa um nalai dinga ka gel chu. Oh, so sad na brother. Chutile kum 4 kum 5 ho a na dalha tale. Kum 15, 15 ho dung nahi a chu hile ta chu na, kum 15 ho dung nahi a chu. Phamo lheh jing e na. Tua hile, in na hi, kon na umpi ham, ahilou le nang changseh na kisin ham ti jong hin sei o. Nge. Tulai ta hi na. Ka changa, ka changa, ka um ti ti ta e. Chule FB na hin video a na hin patna ho hi na. Chi nangma tah na thanop jeh a na hin bol ahilou le, min video na hin mo la la kona na hung viral a le, chi a chu thanopna na hin nei pei pei ham? Hiti na. A thing thing a thing a chu. Keima jong, keima jong. Ka thanop jeh a na. Hichan ni. Hichan a na. Hung kibol thei hi. Okay, okay, apha e le na. Nang hin tua hi Facebook a hi earning vang na mu hei na mu nailou ham? Earning vang chu ka mu na. Ei vangin, ei vangin. Alhom na lai. Mite lungset jong, mite support jong na chang mama jing in na. Kipa um momo jing in. Eiho jong i dammo le, khatvei vei teng i kimu teng le, ankong in sokhom diu hitan tin na. Tu chung vang chu kei jong, Lai Kangpokpi lang a pat a hung kahi jin upai mong mong kanei pon na. Hijeh chun jo kham kham a kei jong hiche hi lim hi present kahin bol na hitan tin na. Tua hi adang hi doh ding jong chu tam lheh jing hijongle iti ham kagel tabang, kakigotna tabang talou hileh kahet lou siang chu mang lha bang tai na. Ma kalung mong le kika ka spec amit be lang kha ga kile lha kit le. As, no mo lheh jing. School hi nana kai am naneo lai a nang hi? Class ijat chan ho nana sim a? Class 10 chan. Oh, class 10 chan nachai thou na? 2000 ijat na chu class 10 nana chai? 2022. 2022 a class 10 nachai na? Ele, matric a na pass, na pass lou ham? Pass lou. Subject ijat a na fail am? Subject hi atam thoi na. Thum. Subject thum a na fail na? Oh, kale, ele, chu chu na sim jom lou ta na? Oh, ka, as. Bui tho ri jo na nang a ding a hi. Sim lang hi, lang ji lang hi le na. As. Oimo ding jong ahipoi na. Ei kihi jongle, subject khat a kipass inte ama, pass a nam thei jing, subject thum a fail jong chu. As. Pachat momo jeng brother pa hi. Ahile na, tua hi kahin doh kit nom chu ahile na. FB video dung khun ahung viral ji lheh na. Na dongmanu ta ham, numei khat ahung viral le, ahung viral lheh jing na. Hiche khu, na dongmanu tah tah ham ahilou le min video a na ga suhtuh mai mai ham ti jong hi, hilchetna hi nei o chong hi mi ahet nom ding ka tahsan te na. Ga sei o. Hiche khu na. Ipi sei a. Ka nao ti pi jang na. Anu. Anu na, anu na mai mai na. Ka bol ve. Anu mai mai na bol lou na. Anu, na dongmanu tah vang hilou na. Oh. Kei chu na dongmanu tah kahi sai chu. Na dongmanu tah kahi sai a chu as, akijan lheh jing e. As nungah mi hoi tah khat na ga kimu kiti a kipapi ke as. Uisu zero kikang ge mai jing e na. Kati chu ka ga kila thei. Na dongmanu tah hile vang chun pha lheh di a na. Na ga sin thei. Boi lheh jing. Hijongle Pathen pan, nungah mi hoi tah pha tah na hin kimusah teitei tin na no. Kisung lal val hin lang, hichun nang hin khamna thei kiti ho vang hi na bol e, na bol lou ham? Ka bol poi. Aneo pen a ga sei na talam ho jing jong na ne lou na. Na ne a na ngol tei ahilou le, na ne mo lou ham? Pana, pana hi. Ka na ne a na. Ka na ne a. Ka ne ngol ta tu. Na dei na ngai pen na. Leiset chunga ipi le, na dei le na ngai hi, leiset chunga na dei le na ngai hi ipi hi. Hi nei le chu na kiti em? Ka sei jing a chu na. I dei, ka sei jing a chu. I dei chu. Atam in na. Ei bang a. Ei bang a khat chu sei ding. Ahi in na. Nei hi ding a ka dei. Mi lungset thei na. Mi beton thei a. Um di ka dei be ne. Okay, ahoi lheh in answer chu na. Chule, nang hi tua hi jinei nom na lungthim na nei tei ahilou a le, gollhang jinga service khat beh nei ding hi na lungtup hi nalai em? Hi nge, gollhang jinga na. Service nei, service khat nei ding hi na. Ka tup e. Tua hi dongma vang na nei lou lai na. Okay, okay. Dang ding hi doh ding behseh nung um tapoi na. Ipi hile, i doh lhing lal ho chu mi dang dang hi jong, nani, na hung dong tho nan tin na. Tuni kho dinga keiman, ka het kham kham kan ga doh na hi chan chu ana hisah tau hi tin na. Ahile kipa um lheh jing in na brother, ka nam mipi te ho ngailut le support na jal in jong, YouTube hin bolna uva hi, ei ngailu, ei support na tampi um jal ding kei jong, thanopna lungthim tah a ka hin nei in, chua chu, tuni kho jong hi, brother pa Jeremy Guite jong hi, i hin kimu pei thei u hi na, nangho jal a, chuma bana jong, mi dang dang ho koma jong kei jong, nei lel thei jong le thilpha ka hin bol jou na peh ding in, nangho jong, nei hin support jing uvin lang kei jong ka jo chan a ka hung pan ding ahi ti chu, keima kitepna hi tin tin, tuni kho dinga brother Jeremy Guite toh, talk show neocha, chomcha hin nei nau, hichan hin ana kicheisah tau tin, kipa mama jing na brother. Nang seinom khat beh nanei le gasei o. Achaina kasei in chu. Kabi tu, ana bia, kabi tu, ana bia sia chunga. Nabonchauvin. Kipa thu kahin phong in ahi. Chule na guys, brother Jeremy Guite jong hi, ahe jong tampi um diu, ahelou lai jong tampi um diu katahsan in na. Ahelou lai ho jong chun, ama channel link ahilou le Facebook page link hi description le comment box a hi hin kikoi ding hin tin. Ngailutna nei tah le, khotona nei ten subscribe ana bolpeh cheh ding kitem uvin na. Tuni kho dinga video kahin bol hon hichan in ana kicheisah taute. Nabonchauvin, nam mun cheh uvin, ana damsel tauvin. Bye. Okay.